Adi nosto wngkha ekta. Ai 5 tarik o April ni ADC chongmani thik salsani swkang simna tongma kwrwi achukthai ni bisingo klaijak. Puila ono akromon khlaijak kha Sunaram chini party office. Party office o akromon khai chini aro bo bike kaisa sokjak kha IPFT ni gunda rok. Aboni pore a dino no haino hai yang Daigyani simi pura pre-plan khlaiwi Notun Bazar twi khlaiwi aro bo haino chini joto chini office tongmani kaisa phano kwrwi kha, 12ta office sokka, kono kono jaga sokjakha, kono kono jaga abo khlaijakha. Aboni pore Lewang Bazarni chini party office, Sonibar Bazar, Subul Singni party office, aro wngwi nai chini aro tinjona borokno bokhorok phatiri, ses pini borokno GB rohorjakha, khoroksa GB sokya tei khoroksa Mohanpur jora kheno kiphilwi phaikha. Aboni pore Hejamarani Lenchura Chomoni o sokka petrol bai, petrol bai sokmani aro Maruti van kaisa pura puri jotono kham thangbaikha. A group no teisa phaiwi borok Kamuksora phaikha, Kamuksora o chini office sokna nai tongphuru khe borok nongkhorkha, elakani borok nongkhorkha. Nongkhormani pore khe masa khari maliya Rakesh Debbarma, bo Belmurani. Ses porjonto bono khaui narwk laikha, bo kuno rokom khe bo joto gari kharkha, bike kharkha, bike khungtham khibikha phano, kintu chwng belai kheno kha kolok. A bike no ekdom pura khoroksa chini borokni nogo dai toni rikha, miya chwng thanani yago yaphar rikha election dino. Omai kheno a dino Dumakarik ni, aro Dumakarik je bazar gana gini o bepok sontras khaikha. Khainai Durjoy Debbarmani bike to swbaikha. Swbainai bini joto nok tongmani gas chula, ta je nok ni chula chula joto swbai kwlangkha sab. Aboni pore abono naina thangtani yangni chini yangni Tomakarik side ni koyekjon to arrest wngkhano romwi narakha. Abo khai IPFT ni group rok. Hai phano kunu bu to khailiya, boni guardian no ringwi chwng boni yago yaphar hokha. Er pore se chwng nukjakha tamo, tai se yangni gari thangkha chwng bongno protection khaina bagwi bike thangkha, ses porjonto chini bike rokno borok romwi swbai baikha, sukak baikha. Aboni pore, tamnai bono gari ni glass rok, bo chini kaisa gari twlangmani, a gari ni glass glus no swbai baikha. Omo kha bongni kando, chwng tini FIR khaina thang tongo. Police prosason niropekho wngya, niropekho wngya. Police no jotobar khobor rwkha, ulta digi thang tongo. Abo twi jodi police prosasonik babe jodi himkha hwnkhe, omo twi gothona wngla khamun. Chini Hejamarani, chini aroni Poritos ni nok to prothom no soita, tamni 3 tarikh no pura beer bottle kwcham rok twlangwi bini nok ni joto boundary rok swbai yakon ses khaikha, bono bwtharnani ampijak. Bini netritwo o chwng o dino nukha soyong candidate bo niji tongo a dino. Candidate jodi omo twi khe jodi dagiya khai, miya jebabe rigging khaina thangkha, puila borok first rigging khaikha, Daigyabari, aro Purbo Simna BSC office o, aboni pore protirudh khaikha aroni borok, aboni pore se bo teisa group tubui Darokamura 13 ni 5 aro thangwi borok jokhon vote rwna thangkhe no chini borok thangkha, thangwi pura bono gherao khaiwi 2 ghonta duniyani police officer theke suru khai paisugwi thangkha, tarpore bo kirijagwi nongkhorwi maliya, thik 3:15 moto bo aro ma tongkhana, aboni pore khe bono police protection wi twlang thangkha. Taisa vote rwna chesta khaikha, kintu pura police wngkha bo hotogwi rwkha. Eto strong kha aro joto jubok rok, othocho nukjakha borok police prosason ni bwskango jebabe kongkai latha tubui phaikha, Aboni pore kintu police ma saka omo to gonotontro wngwi maya. Dolsa khai kunu yago kunu kwrwi mana mangsi khaio, tai dolsa khai lathas tu phaio. Abo boboni gonotontro wngkha ba. Airok miyani nirbachon santipurno wngphano, kintu er ager din ebong miya bo koyekta jaga borok je chesta khaimani, abo kintu jonogon sompurno betho khairikha. Borok jesma chesta khaitong, mo taklaini o chongmari, chongmari to ripaibikha, borok borabori borok fail khainai borok chini maya. Police no jotobar khobor rwkha, ulta digi thang tongo. Abotwi jodi police prasasnik babe jodi himkha hwnkhe, omotwi gothona wngla khamun. Chini Hejamarani, chini aroni Poritos ni nok to prothom no soita, tamoni 3 tarikh no pura beer bottle kwcham rok twlangwi bini nok ni joto boundary rok swbai akon ses khaikha, bono bwtharnani ampijak. Bini netritwo o chwng o dino nukha soyong candidate bo niji tongo a dino. Candidate jodi omotwi khe jodi dagiya khai, miya jebabe rigging khaina thangkha, puila borok first rigging khaikha, Daigabari, aro Purbo Simna BSC office o, aboni pore protirudh khaikha aroni borok, aboni pore se bo teisa group tubui Darokamura 13 ni 5 aro thangwi borok jokhon vote rwna thangkhe no chini borok thangkha, thangwi pura bono gherao khaiwi 2 ghonta duniyani police officer theke suru khai paisugwi thangkha, tarpore bo kirijagwi nokhorwi maliya, thik 3:15 moto bo aro ma tongkhana, aboni pore khe bono police protection wi twlang thangkha. Taisa vote rwna chesta khaikha, kintu pura puri chwng abo hotogwi rwkha. Eto strong kha aro joto jubok rok, othocho nukjakha borok police prosason ni bwskango no jebabe kongkai latha tubui phaikha, aboni pore kintu police ma saka omo to gonotontro wngwi maya, dolsa khai kunu yago kunu kwrwi mana mangsi khaio, tai dolsa khai lathas tu phaio, abo boboni gonotontro wngkha ba. Airok miyani nirbachon santipurno wngphano, kintu er ager din ebong miya bo koyekta jaga borok je chesta khaimani, abo kintu jonogon sompurno betho khairikha. Borok jesma chesta khaitong, mo taklaini o chongmari, chongmari to ripaibikha, borok borabori borok fail khainai borok chini maya.